Ministériu Saúde apresia ho pesoál saúde sira ne'ebé kontinua halo atendimentu ne'ebé di'ak ba komunidade, maske iha limitasaun barak. Iha selebrasaun Loron Nasionál Saúde ba dala 11 ne'e, Ministériu Saúde mós fó apresiasaun ba pesoál saúde sira ne'ebé konsidera kontinua fó atendimentu ne'ebé di'ak ba komunidade, maske iha limitasaun barak ne'ebé sira hasoru durante servisu. Vise-Ministru Saúde Asuntu Fortalesimentu, José dos Reis Magno hateten, apresiasaun ba pesoál saúde sira-ne'e atu motiva liután pesoál saúde sira, nune'e bele kontinua servisu nafatin, atende komunidade no hatudu duni sira-nia profisionalizmu. Servisu saúde povu. No ita presiza kontinua investe iha ema sira. Tanba sira mak patrimóniu boot liu sistema saúde nasionál. Tanba Ministériu da Saúde valoriza kontribuisaun ema ida-idak, loron ida-ne'e ita halo momentu importante ida, mak entrega prémiu ba profisionál saúde ezemplár. Ita basa liman ba profisionais da saúde ezemplares sira. Funsionáriu ezemplár rejime jerál no estabelesimentu saúde ezemplár. Prémiu hirak-ne'e la'ós sertifikadu ka troféu de'it. Prémiu hirak-ne'e mak rekoñesimentu ofisiál husi Estadu ba dedikasaun, méritu, kompeténsia, étika profisionál no servisu di'ak ba povu. Vensedór sira ne'ebé simu rekoñesimentu iha loron ida-ne'e hatudu katak, maske iha limitasaun barak, sei bele alkansa eselénsia servisu. Ita basa liman ba sira. Sira hatudu katak kualidade servisu depende liuhusi ema sira rasik. Sira hatudu katak servisu ba povu presiza kompeténsia, integridade, dixiplina, sakrifísiu no fó laran ba malu hodi ajuda ema seluk. Tanba ne'e, Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru fó atensaun boot mai iha setór ida-ne'e. Médiku sira ne'ebé hetan apresiasaun konsidera ne'e hanesan motivasaun ba sira atu kontinua servisu hodi atende komunidade sira ho fuan. Gadu ne'e hanesan apresiasaun, maibé la'ós ida-ne'e de'it. Ita kontinua nafatin serve ita-nia povu ne'e, oinsá para bele atende ita-nia komunidade, para sira mós satisfás katak ita atende ho ita-nia fuan, ho ita-nia laran. Ne'e mak importante liu. Sertifikadu ne'e signifika ba ita, mas ita tenke kontinua servisu di'ak liután ba oin. Hanesan profisionál saúde nian, profisionál saúde, ha'u nu'udar médiku, ha'u tenke nafatin hala'o ha'u-nia knaar nu'udar médiku, atende nafatin pasiente sira ne'ebé mak presiza ha'u-nia tulun. Pesoál saúde ne'ebé hetan apresiasaun husi Ministériu Saúde besik 20 ne'ebé destakadu iha sentru saúde sira iha rai-laran. Dilma Suzeti, GMN.